Lôn hakon yakin lôn. Aceh nyoe meunyoe taneuk peumaju, ha? Kon deungon nilai-nilai syariat, han maju Aceh. Ha? Bagaimana cit? Aceh kon maju, Aceh jeuet keu Majusi. Ha? Uroe nyoe bék peusalah po nyoe, bék peusalah po jih. Peue nyang ka ibi lé Jakarta, peubuet. Eh? Bék gadoh tapeugah-peugah geutanyoe, Jakarta ipeungeut geutanyoe, ipeungeut geutanyoe, ipeungeut geutanyoe kana ngeut. Eh? Meunyoe neukheun lé Imam Ghazali, kita selalu menyalahkan zaman, padahal zaman tidak pernah bersalah. Justru kitalah yang bersalah karena tidak pandai memanfaatkan zaman. Sabe geutanyoe peusalah Jakarta, sulet Jakarta, ci sulet jih. Ha, ipeungeut geutanyoe, meunyoe ka tateupeue ipeungeut geutanyoe, geutanyoe pakon ngeut. Ha? Pakon ngeut. Ha? Geutamangat tahadapi, meunyoe tateupeue nyan ureuëng seumeungeut, ka tatong hadapi. Nyang keujeuet geutanyoe bék ngeut. Bék ngeut, bék seumeungeut, bék keunong peungeut. Ilôn cocok nyang ata Bang Akmal peugah. Dan ilôn nyoe lôn mat peue nyang sampaikan lé soe bunoe Rajiv dari Nasdem ka? Nyoe lôn mat ata nyoe. Ha, taeu kiban tu. Ha, ka? Sebab tateupeue nyang ka-ka ilée, mudah-mudahan nyoe niat baik dari Nasdem nyoe tasambot. Lah, tapi pengalaman-pengalaman itu na padub droe, wakil wali kota, wakil bupati geutanyoe, dudoe lôn eu hana seuarah tentang agama tu. Maka meunyoe keuneuk bangun Aceh, harus na keseimbangan antara pembangunan nyoe dengan pembangunan syariat. Mandua harus sejalan. Ya, ilôn pih tanyoe bak lheueh lôn teurimong jamé dari Jakarta, geujak keunoe, geuhnyan keurija di UN di Jakarta, di Amerika deh, ya, tanyong tentang bank konvensional. Bah tanyong lom lah. Peue nyoe, lheueh piléh ulama treuk, nyan ka peutamong bank nyan, nyan kan ka geupoh ulama treuk. Eh? Nyang hinan phon laju reuloh treuk. Eh? Nyang hinan phon reuloh. Dan geupeugah lé ibu nyan tanyoe bak lôn. Ndak, di bank syariah itu operasionalnya sama juga seperti bank konvensional. Meunyoe sama keupeue sini peutamong bank konvensional lom Aceh, nyan laju neupeujalan. Eh? Peue ni peutamong bank konvensional lom nyoe ka sama. Eh? Nyang peue laén ka na-na lé syariat, jika tateupeue nyoe buet meupeungeut-peungeut. Eh? Ha, buet peungeut-peungeut. Mudah-mudahan ke komitmen Nasdem, begitu juga komitmen ureuëng nyang laén, partai-partai nyang laén, meunyoe butuh ulama, meunan cit dukungan daripada rakan-rakan baik nyang na di Aceh, nyang na di luwa Aceh, Teungku Akmal, teukeudi ulama nyoe geucok lé wakil rakyat nyan. Nyang peutama doa bak droen, neusupport bék gagal dalam membangun Aceh. Meunyoe gagal membangun Aceh, di dalamnya ada ulama, nyan gagal seulama-lamanya, itu akan gagal. Nyoe sagai bak lôn. Ilôn pun kembali lôn nyatakan ilôn, ilôn neutanyong lé Abi Dayat ikeue Abu Mudi, droen na siap untuk waki mendampingi Tusop, pribadi lôn hana siap. Ombus. Eh? Ha, mewakili Ombus. Eh? Na siap, hana siap. Hana siap ilôn. Tapi meunyoe peurintah Abu, ilôn siap. Eh? Tetap, geutanyoe akan, karena secara partai nyoe memang ka koalisi, ka mendukung, mengusung bukan mendukung, tetap lagée nyoe. Tapi akan weueh até geutanyoe mandum, apabila nyang geucok lé Ombus kon dari kalangan ulama. Walaupun silakan mantong, silakan mantong, lôn pike lé Ombus sendiri, gobnyan harus geucek lapangan kiban. Kiban lapangan geutanyoe. Ha, nah, mudah-mudahan geutanyoe beubereh. Taneumita ureuëng beuseukali beuraya, tapleh 25 thon ukeue barô na. Hana, hana meusidroe tokoh Aceh, baik dari komunitas dayah ataupun di komunitas nyang laén nyang saban lagée ayah. Gohlom. Jeuet bukti ente neuwoe gobnyan bak Allah. Ente neuwoe bak Allah ayah kiban sambutan, beuh, kiban masyarakat dipreh bak jalan. Ha, lagée nyan mantong, mudah-mudahan tameulakée bak Allah, detik-detik terakhir nyoe beuna saboh keuputusan dari Ombus. Mudah-mudahan keuputusan nyang geucok lé Ombus nyoe jeuet keu pasangan gobnyan yang akan membuat Aceh nyoe menjadi lebih mulia dari yang kaka. Mantong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya tu, insyaallah ndek mungkin poh 4 lôn rasa lôn langkah bak tu. Gét, gét. Ya, na lôn keu inoe, insyaallah. Gét. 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 Jadi. Lagée meunan lôn tuan lakée idin lé, gohlom khanduri luho nyoe. Gét tu. Gét. Terima kasih tu. Gét.